Þetta myndband tekið á páskum árið 2004 og svolítið til þess að rifja upp og til endurminningar ferð sem að ég fór þá til Berlínar þar sem ég hafði lagt stund á nám í arkitektúr og skipulagi og ég hér staddur á heimili Einars Þorsteins hönnuðar og Manuelu hans konu en við öllum í þessari dvölminni hérna og líka í þessu rabbi okkar hér í byrjun þessa myndbands að rifja svolítið upp okkar kynni. Við vorum hér báðir við nám á 7. áratugnum, hann í Hannover og ég hér í Berlín sem sagt. Einar aftur á móti að ég fór heim en Einar aftur á móti fór til Stuttgart þar sem að hann fékk vinnu hjá einum allra þekktasta hönnuði þess tíma, Frei Otto, sem að var sérfræðingur í tjaldbyggingum sem að Einar hefur síðan unnið við á Íslandi. Komdu og sæll Einar. Já, blessa. Langur inngangur. Já, þetta er langur inngangur. En hérna, sko, nú ég hérna með nokkra myndir á borðinu og meðal annars gamla mynd úr stúdíóinu, væntanlega Heilbronn, það ekki? Warnbronn, jú. Warnbronn, já. Og hér svona söguleg mynd það sem að þið voru að gera tillögu sem sagt létt þök yfir Olympiastadion hérna í Berlín. Já. En áður eða á líkum tíma þá unnuðu meðal annars við Olympiuþökin í Berlín. Einmitt, það má ekki rugla því saman sko. Nei. Þetta eru tvennt alveg ólíkt. Ok. Og segðu okkur svona aðeins frá því hvernig þú komst í kynni við Frei Otto og með því svona renni hérna yfir þessa myndir. Já, einmitt. Á þessari mynd sérstaklega sést Ólympíuleikvangur, þetta náttúrulega módel bara, sem var byggður 36 þegar nasista hreyfingin hélt Ólympíuleikana má segja. Frægt orðið og þá kom ég fyrst til Berlínar. Já. Og eina skipti sem ég kom til Berlínar þangað til ég kom aftur árið 2000. Já. Þannig það voru 30 ára á milli. Já, nú. Já. En ég kynntist Frei Otto í Hannover, hann hélt það fyrirlestur á þingi arkitekta sem hét Hvernig munum við lifa í framtíðinni. Hann var svona framúrstefnumaður og byltingarsinni dálítill og var svona litinn hornauga á þessum tíma. Já. Og ég sá strax að þetta var nákvæmlega maður sem geti lært eitthvað af og þess vegna sótti ég minni hjá hann og fékk hana svo. Og þannig að frá því að fara frá venjulegu arkitektanámi þá fór ég strax yfir í burðarvirki sem af annarri gerð. Og hef alltaf til síðan verið tengdur strúktúrum með einu eða öðru tagi, má segja. Og eins og við sjáum á myndunum hérna, þá þetta svona sýnishorn frá Íslandi. Við gerðum 16 tegundir af tjöldum með seglagerðinni Ægi á þessum árum frá 1973 til 2000. Og þetta náttúrulega var ekki nóg til þess að lifa við þannig. Heldur var þetta bara svona, má segja, ígripavinna, þetta kom öðru hvoru. Íslandi er lítið land og allt það. Þannig að það var margt annað sem ég fékkst við á þessum tíma og eins og menn kannski sem þekkja til Íslands þá hef ég nú oft verið þekktastu fyrir þessu kúluhúsabyggingar þar. Já. Fáir vitum að ég hef gerð nokkuð tjöld. Já, við ætlum að byrja á tjöldunum og fara svo kúlurnar á eftir. Einmitt. En tjöld það að segja, þetta ákveðin tækni, þetta eins og að læra skósmíði má segja. Þú lærir ákveðin lögmál sem hann í gildi og þegar þú kannt þau og kannt á byggingarefnin, það að segja tjalddúkin sem nýri gerð, tiltölulega nýri gerð, það ekki nema 20 ára gammal uppfinning, að þá maður tilbúinn í slaginn sko. Og það sem maður skildir Ísland sérstaklega það að það mjög, sko loftslagið og veðurfar á Íslandi náttúrulega ekki gert fyrir tjöld. Og það var eitt af því sem var eftir að sannfæra landanum að það var eftir að byggja tjöld sem getur staðið allt árið. Já. Og það ekki fyrir árið 1996, má ég segja, sem að fyrsta heilsárstjaldið kemur sem hannað sem heilsárstjald. Já. Þó höfum við gert tjöld áður sem voru ekki hannað sem heilsárstjald, sem stóðu samt sem heilsárstjald. Já. Þannig að þarna var brotinn ísinn. Já. En
þegar menn hins vegar fjalla mig, ég hef orðið var við það, að þá ég aðalega kúluhúsarkitektin. Akkurat. Skilurðu? Já. En tjaldarkitektin, það leyndarmál, það svona, Já. engin veit. Já. Nú, en höldum aðeins áfram, ef ég tala strúktúra, mitt starf hefur tengst strúktúrum geysilega mikið. Já. Og fyrst og fremst hefur verið svona laðast að strúktúrum af öllum tegundum, hvort sem það eru hérna geometrisk módel eða eitthvað annað. Já. Og af einhverjum ástæðum þá í gegnum kynni mína Buckminster-Fuller þá dróst ég út í geometríuna og hef alla tíð síðan og ennþá það dag í dag hef ég unnið mikið í henni. Hérna ég komið með mynd, kúlu sem að Buckminster-Fuller gerðir og það sko hnöttur. Hnötturinn, já. 20 flötungur var það ekki. Akkurat. Og hann notaði þetta meðal annars til þess að kosturinn við þetta, það bæði að það til þess flatt blað. Já. Og síðan hægt að breyta í kúlu og það hjálpaði hann við að hugsa alls konar svona global kerfi, til dæmis raforkukerfi fyrir allt landið. Já, hann sá hnöttin sem eina heild, eins og það var alltaf framúrstefnumaður á þeim tíma. Heldur betur. Og hann setti hérna líkönnin þannig á þennan nött, sem er náttúrulega tígulaga, að það ekkert land skorið í sundur. Nei. Þannig að þegar maður flyttur það út, þá allt heilt. Já. Og það var kosturinn við þetta, sko. Já. En kannski ekki margir aðri kostir. Nei. Heyrðu, en þá það kannski bara ágætt að fara svolítið, nú erum við búin að ræða þessi tjöld og við ætlum að hafa þetta svolítið kaflaskipt og við erum komin af kúlunum og þá erum við að tala það og myndir aðeins nota eitthvað mótilun sem hérna uppi til þess að styðja fyrir það sem þú ert að segja frá. Og höfum hérna smá kaflaskipti. Næsti kafli þar á eftir eru vistfræðilega byggingar. Það mjög flott mótil hérna eftir sem við munum skoða og svo í fjórða lagi í þessu svo samvinnaðinn við hann hérna Ólaf Elíasson, hérna myndlistamann sem með stúdíó hérna í Berlín. Þú nú vinnir 4 ár hjá honum, ekki? Já, við munum saman í 8 ár. 8 ár? Já, en 4 ár í Berlín. Ok. Og morgun þá förum við sem sagt í stúdíó til Ólafs til þess að sjá hvað það verið að gera núna og svona skoða allt saman. Svo viljum breyta því hérna við upphafi þessa bands að ég mun svo hérna páskahelgina fara í svolítið svona sightseeing borgina, skoða nýjan arkitektúr og skipulag þannig að myndbandið endar þá á svona stadtrundfart sem þess að kalla á þýsku. Eigum við þá ekki að láta þessi kaflaskipti núna vera hér? Nú, hérna erum við nú að horfa á heilmikinn skáp þar sem að fjöldi af litlum kúlum í sem að Einar hefur aðalega búið til með að klippa út í litaðan pappír. En ég ætla að biðja þig Einar aðeins svona að vera með eitthvað svona inngang að því hvers vegna þú ferð að stúdera svona mikið sagnfræðina. Nei, ég ætla nú að segja stærðfræðina í kúlunum. Áður nú ferð að byggja einstök hús. Já, þetta tengir svo sterkt saman að menn hafa verið undrandi á þessu kúlulaga formi sem húsbyggingaformi. En það kemur til að heimspekin á bakvið það svo að það þarna verið að nota grunnform náttúrunnar sem hún nota mikið sjálf. Og í gegnum alla tíðina, og ég hérna með í hendinni elsta leikfang í heimi, þetta elstu boltar í heimi. Þetta talið verið 6.000 ára gamlir boltar, þeir hoppa á skopp eins og boltar og eru notaðir í boltaleiki. Áður var hægt að búa til boltar sem voru sem sagt uppblásnar. Frá hvaða landi þetta? Þetta frá Indónesíu. En það eru konur sem búa þetta til, konurnar búa þetta til. Og þetta sem sagt úr ákveðinni jurt og svo framvegis. Og hérna sér maður ákveðið munstur. Það eru 5 hyrningar og 3 hyrningar á milli og þetta nákvæmlega sama sem notað í kúluhúsaforminu. Og sem sagt eftir því sem ég fór dýpra á þessa stærðfræði að kíkja betur á þetta þá dróst ég alltaf lengra og lengra inn í þennan rosalega heim stærðfræðinnar sem merkilegur og nú svo komið að ég eiginlega búinn að sleppa hendinni af kúlustærðfræðinni og komin í aðra starffræði sem hefur með heimsmyndarbyggingu að gera. Kosmológíu. Kosmológíu upp á við og svo kristallafræði niður á við, niður í molekúlasvæði. Og þetta náttúrulega óendanlegt verkefni, það er engin endur. Og það er maður benda á það
að þessi sömu grunnform náttúrunnar að þau birtast bæði í smásjánni og stjörnukíkinum. Nákvæmlega. Og ef við tökum sem dæmi hérna, þá erum við hérna með annað dæmi, það er þessi rauða og gula kúla hérna. Já. Þetta getur verið eins og skipting á kúluhúsi. Já. Hvernig, þar er þýðingarmikið það í því dæmi að byggingar eindir eða lengdir sem er notaðir í vissa stafi eins og hérna, að þeir séu fáanlegar á markaðnum eða sem sagt hagkvæmir. Og þetta er nú tiltölulega einfalt að skilja, en það eru mjög ströng lögmál á bak við þetta. Og það er ekki hægt að eins og ef menn vilja segja sem svo, heyrðu, get ég ekki losa hérna við fimmyrningin, mér finnst það ekki fallegu fimmyrningur, get ég ekki losa hann við hann og haft eitthvað annað, þá er svarið nei. Það er ekki hægt. Hann verður alltaf að vera til, það verður alltaf 12 fimmyrningar á svona þessu geodetiska kúluformi sem er notað í þessar kúluhúsabyggingar. En nú skulum við sem sagt taka smá stökk eins og þú varst að segja, þá er þetta svona módel af alls konar, já, svona, þetta eru rannsóknir allt saman. Þær hafa stoppað einhverju tímabil, þá legg ég þetta svona til hliðar og kannski byrja á því seinna, ég veit það ekki. En í augnablikinu, þá hefur verið mjög að skoða tengingu milli fjórfaldarsymmetríu og fimmfaldarsymmetríu. Og það er mjög merkilegt líka vegna þess að kristallar eru yfirleitt af fjórfaldri symmetríu. En það var ekki fyrir 1984, fyrir 20 árum í dag, að menn uppgötvuðu að fimmföld symmetría er líka til í kristallum. En þá heita þeir kvasikristallar. Já, þessum 20 árum hafa allir háskólar heimsins verið að vinna þessu verkefni en að finna út hvað er hérna á ferðinni, en það hefur ekki tekist ennþá. Það hefur svona enginn fengið Nóbelsverðlaun ennþá. Og þetta er svona dæmi um það, hér er form með þrjár symmetríur, þrefaldar symmetríu, inn í heildarformi sem er fimmfaldar symmetríu. Og þetta er svona bara eitt gott dæmi, en eitt sem hefur tekið huga minn mjög mikið upp á síðkastið, það er sem sagt, eða síðkastið, það er nú síðastliðin 15 ár, að það er að pæla í sem þið kalla pakningu rýmisins. Það er að segja, þetta er eins og allir þekkja tening, það er að setja teningar saman, þannig að það verður ekkert bil eftir. Á milli teningana. Milli teningana, það fyllist rýmið. Þannig eru til 12 form, nokkur þeir eru hérna, sem er hægt að pakka saman og það verður ekkert bil eftir. Það er skilmálið þetta, það er bara eitt form og það verður að duga til þess að pakka rýmið. Nú hérna erum við með eitt dæmi til dæmis sem ég fann, þetta er mín uppgötvun frá 1988 og er með 12 fleti en byggist á fimmfaldri symmetríu samt. Og það er nú það undarlega í þessu. Og við komum að þessu á morgun í vinnustofunni hjá Ólafi því að við höfum notað þetta form dálítið og í svona listgerð. En til þess að skýra þetta svona aðeins betur út að þá er ég hérna með eitt svona örlítið leikfang. Ég vona ég geti opnað það. Hérna já. Það er sem sagt, ef ég setja saman á þennan veginn þá er þetta fjórföld symmetría. Þetta er 12-flötungur, rómbiskur 12-flötungur kallaður. Og hann fyllir allt rýmið, alveg eins og teningurinn, hann er all space filling. En ef ég sný honum við, þá er ég komið með venjulegan 12-flutung og hann fyllir ekki rýmið. Og það getum við séð með því að ég opna hérna, það getur öfugt, það er gert aftur. Þess að svona, ef ég opna hérna einn, þá sjáum það er gat. Og það þýðir að hann fyllir ekki rýmið. En nú er málið það, fyrir alla okkur sem er að fást við þetta mál, það er að stúdera þessi rýmistæmi, eða göt sem er á milli og reyna að finna út úr því lykilinn að því er kannski til eitt form sem fyllir allt rýmið. Það er allir að leita að þessu og kannski er ég búinn að finna það. Það getur verið. Já, alveg. En við skulum ekki fullyrða það mikið. Nei, allveg. Heyrðu Einar, en sko, eitt af því sem að þú ferð svo að gera heima og það eru vistfræðilegar byggingar og slíkir hlutir. Hvernig tengist það tjaldbyggingum og kúluhúsabyggingum og þessari stærðfræði? Já, einmitt. Sko, þarna komum við að grunnþætti þessa
skoðunar á þessu máli og það einfaldlega þetta. Ég byrja sem sagt að athuga strúktúruna. Já. Ég upptekinn af strúktúrunum á ákveðin tíma. Já, já. En síðan fer ég að átta mig á því að til dæmis að búa í húsi, eftir ég fór að byggja hús fyrir fólk býr í húsinu, já. Þá jafnvel húsið hefur áhrif á líf fólksins. Jú. Og það grunnurinn að fyrst fór ég út í að skoða læknisfræðina, ég skoðaði hana mjög nákvæmlega og síðan sem afleiðing af því þá fór ég næsta skrefið út í að skoða vistvænar eða sjálfbærar byggingar. Já. Og það ekki bara til að spara pening eða orku, Nei. heldur líka til þess að fólk lifi sem sagt í jafnvægi við náttúruna. Já. Þessar pælingar eru í hvíldarstöðu hjá mér í bili vegna þess að ég hafði mikinn áhuga að koma þessu á framfæri á Íslandi. Já. En ég fann það út að Ísland ekki tilbúið. Ekki ennþá. Ekki ennþá. En þeir voru svolítið tilbúnari í Danmörku. Já. Og þar tókstu þátt í að byggja upp fyrsta vistfræðilega þorpið skammt utan Kaupmannahafnar, Thorup. Já, einmitt. Það byrjaði árið 1988, það var leitað til mín til Íslands. Já. Og ég fór og vann með dönunum og lærði heilmikið af dönunum. Einmitt. Og var þar sem má segja með annað fótinn í 5 ár. Voru ekki cirka 5 kúlubyggingar sem byggðar eftir? Nei, það eru 4. 4, já. En það eru 5 íbúðir í þeim. 5 íbúðir, já. Og það ennþá verið að byggja þetta þorp og það uppgróið í dag og það mjög skemmtilegt að koma þarna. Já. Og ég jafnvel geti hugsað mér að búa þarna jafnvel. Já. Ég þekki þetta fólk vel, þetta yndislega fólk og gaman að vera þarna en sem sagt í bili. Idealistar þetta vilja brjóta þessari nýju hönnunar og lífsstílsstefnu braut með því að búa til svona dæmi það hvernig svona vistfræðilegt þorp gæti litið út. Já. En síðan við förum aftur yfir í mér dettur aðeins, hvort við ættum ekki að því við erum komin í vistfræðina núna, að skoða módelið að svona vistfræðilegu húsi sem að þú gerðir 1900 eða 2000. Já, en ég þarf aðeins að segja þetta eitt í viðbót. Já, ok. Að stærðfræðin sem sagt skiptir máli að einu leyti líka í viðbót. Já. Nú það þannig með Íslendinga að allir þekkja til erfðafræði. Það búið að tala nógu mikið það á Íslandi. Jú. En nú að koma í ljós aðrir vísindamenn sem segja, genin eða erfðafræðin hefur ákveðinn þátt í uppbyggingu mannlegs líkama, en viti menn, það stærðfræðin sem á alveg eins mikinn þátt í að byggja upp mannslíkama. Og það prófessor frá Cambridge sem hafa skrifað merkilegar bækur þetta. Þannig að þetta hefur ýtt mér áfram að kanna þessi mál ennþá meira og ég komin núna, má segja, ég segi það nú bara sem auka, ég komin alla leiðina frá strúktúrunum yfir í manneskjuna sjálfa til að vita hvað hún Því að ég með þá kenningu, þegar ég bara lít á stríðsástandið í heiminum í dag, manneskjan að þessu rugli vegna þess hún veit ekki hvað hún sjálf Þetta náttúrulega óendanlegt fyrirbæri. Skilur ekki að hún fyrst og fremst líffræðileg en ekki sem sagt einhvers konar valdakerfis eining. Já, það miklu flóknara þetta, Trausti minn. Hún skilur ekki að hún lifir í fleiri en einni vídd í einu. Og það hefur ekki bara með manneskjuna að gera, það hefur með alheiminn að gera að við skynjum eina vídd, þessa efnistíma vídd, en það sem lykillinn að skilja hvað við erum, að skilja að við erum í fleiri víddum í einu og þetta spilar allt saman og meginatriðið það að hugarorkan sem við framleiðum, við skiljum hann eftir, hvort sem það góð eða góð hugarorka, þá hún til bóta, ef hún slæm, þá það eins og mengun. En það við leiðum þetta svona inn í módelsmyndina húsinu, sem við munum sjá þetta sem mjög fallega gert, að kassin, hús, henni típiski vestarhenni kassi, hann birtir mjög klárlega engin heimsmyndarinnar sem að bara ákala köntugt og einföld og ólífræn og þannig að þá sér maður betur lógíkina við sjáum öll form sem allir fuglar og dýr byggja sér í náttúrunni að þetta allt saman á einhvern hátt náttúruleg form og það akkurat þessi form sem við sjáum svo í þessari módelbyggingu. Við skulum aðeins kíkja á hana. Við erum komin með módelið
af sjálfbæru húsi sem Einar gerði 1999 en áður hafði hann gert sem sagt aðalega kúlur, nánast hálfkúlur, bæði út í Danmörku og Íslandi. En mín eiginlega fyrsta spurning til þín Einar, af hverju ertu horfin hér, minnst þá í þessu tilfelli, frá kúlunu og komin meira í svona, kúlulega hvelfingu? Já, þetta nú svona eins og spurning frá arkitekt. Já. Vegna þess að ég hef alla tíð notað mjög mörg mismunandi form. Okay. Enda þótt ég sé þekktastur fyrir kúluformið. Já. En kúluformið, skulum fara yfir það aðeins, ég gerði 3 megin hús í kúlulega formi á Íslandi sem voru öll með garðina í. Jú. Það er Ísafjörður, Hella og svo við Kópasker. Já. Og það var eiginlega mín uppgötvun þarna fyrst að sjá það að íslenska sumrið svona stutt eins og það og eins og veðrasamt eins og það að það getur verið hagkvæmt og það væri hagkvæmara húsform fyrir Ísland að hafa garð inn í húsinu. Já. Það hefur reynst geysilega vel í öllum 3 húsunum. Já. Nú, við þekkjum það eins og arkitektar... Og sem sagt bak við stóran glervegg sem er hluti af hvelfingunni. Hvað við? Á bak við stóran glervegg er garðurinn. Glervegg? Já, eða sko það hluti af klæðningu á kúlunni er gler. Já, kúlan, garðurinn inn í kúlunni, já. En í þessu tilfelli þá erum við að tala sko, þú veist þróunina á Íslandi sem hún hefur verið, að það hefur aukist mikið að menna að byggja svona garðstofur. Já. Og garðstofur eru svona botlangar út úr venjulegu húsi. Einmitt. En það hefur aldrei, eða mjög sjaldan að menn hafa farið það alla leið. Já. Að reyndar eitt kollega hann í Mosfellsbæ, hann Óli Sig, já, hann gerði svona hús, en hann hefði getað sparað sér mikið ónæði vegna þess að það er líka vitlaust að gera algjört gler yfir allan garðinn og þakið. Það er líka miskilning. Það er mikið sólarorka og... Einmitt, og það rakið mig líka á snemma. Já. Þannig að mín niðurstaða var svo 25% af yfirborði húsins er nóg fyrir ljósið. Sérstaklega hann á norðurhveli jarðar. Já. En í þessu tilfelli hérna, að þegar ég sækjum húsnæðismálastjórn studdi þetta mál mjög dyggilega. Já. Og veitti ég þetta peninga. Já, rannsóknarfé. Já, rannsóknarfé til að þeirra rannsóknar sjóð. Þú snýrir því kannski svona aðeins Einar til þess að við sjáum svona allar hliðar á húsinu? Já, við gerum það svona. Heyrðu, en formið á þessu húsi er valið þannig að metnaður minn á þessum tíma var sá að sýna fram á það að menn voru farnir að segja við mig, heyrðu, nú er þá sjálfbært hús kúlulega. Já. Og ég, sem sagt, það er svo mikið hugtakaruglingur í fólki og bla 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 fram og tilbaka. Já. Ég hugsaði með mér, já, það er best að sýna fram á það að hús þarf ekkert að vera kúla. Það getur verið í laginu eins og það vill. Skiptir ekki máli. Já. En það er samt sem aður sjálfbært. Já. Þannig að ég tók mig fyrir hendur að segja, ég geri ferkantað grunnmynd. Já. Sjást á þessu hérna, þetta er ferkantuð grunnmynd á einbýlishúsi. En yfir því er svo þakgarður. Já. Eða sem sagt eins konar annars konar bygging sem að hefur ekkert með formið á hinn að gera, hefur bara þversum á þetta. Já. Og það er hinn eiginlegi sem sagt, nýja brum. Í staðinn fyrir að ég talaði um áðan að fólk hefði oft byggt kassalaga hús sem sett svona bottlanga út úr, mjög litla byggingu, að þá ger ég stóran garð milli þessara kassaeininga hérna. Já. Nú, svo ég snúi svona aðeins hægt hérna áfram, því við þurfum aðeins að tala um þessa hlið hérna. Og einn fítusun í þessu var sá að ég hugsa með mér, það væri mjög gott að hafa, eins og við sjáum hérna, hafa sem sagt hluta af þessu húsi fast með föstutæki eins og hérna, þetta er fyrir sólarsellunar til dæmis, hérna. Og hlutaði með hreyfanlegu tæki og þá er þessi bitar hérna, þeir keyrast hérna undir. Þú getur keyrt á niður hingað og loka fyrir auka og minnka ljósmagnið. Já, sérstaklega fyrir vetratíma á Íslandi, þá þarf ekki svona mikið gler ofan þér. Þú þarf meira einangrun og þá keyrur þetta niður hérna. Og þetta eru hreyfanlegi flappar má segja. Þeir hverfa hérna undir og koma svo í ljós. Og þá er venjulegt gler hérna bara þetta hér. En það er hægt að auka það allan helming, ef maður vilja það. Og en öðru leyti þá er húsið bara venjulegt, þetta er bara venjulegt íbúðarhús, einbýlishús. En á milli þessara eininga
Ég veit ekki hvað sést nú vel, jú það sést frá þér núna. Já. Að það er brú þarna yfir, þannig að þakið á einbýlishúsinu, Já. það er garður. Já. Það þarf ekki neina stetting á það, Nei. sérstaka. Nei. Þannig að það er garður og það er brú þarna yfir og þarna er hægt að fæst svona auka rými. Já. Nú kannski kemur ein spurning hvað svona hús myndi kosta. Já, ok. Og vissulega myndi svona hús kosta aðeins meira, Já. allavega í byrjun. Já. Því að þetta er það nýtt á nálinni. Já. En þetta er spurningin lífsgæði og mikið líka. Já. Hvað menn vilja borga fyrir lífsgæði. Já. Og ef menn byggja einbýlishús og annað borð, þá skiptir það kannski ekki svo miklu máli hvort þeir byggja þessa einingu hérna og húsið eins og það eða byggja eitthvað sem er miklu flóknara. Já. En eiginlega stóri ávinningurinn er það að þú ert með heilsáskarð inn í húsinu. Já, ég er með heilsáskarð í húsinu. Og það skiptist þannig niður, það sést ekki nógu vel, en það hluta sem er til því núna, hérna. Þetta er matjurtagarður, okay. Hann er frekar lítill, hann er svona, já. Og ég er það inni þá? Já, svona vinslugarður, já, mörgur, þú getur geymt það með svona dót, já. En sparigarðurinn, ég snýður svona hægt hérna aðeins. Efri hæðin. Það er niðri, nei hann er hérna. Ó, já. Þú horfir hérna inn, og sérðu sparigarð, hann er rautt hérna, þetta rauða. Já, ok, já, ég skil. Það er sparigarður. Já. En garðurinn nær reyndar upp á þökin. Já. Það er þakgarðurinn. Á ferköntuðu húsunum. Á ferköntuðu húsunum, sko. Já. En það er heilmikið rými inn í þessu svona. Já. En eins og þið sjáu hérna, eins og serðu þið snýðu sig hérna, sko, þá var ein hugmyndin að hafa sem sagt ljósglugga yfir miðjunni. Já. Þannig að það er sett að horfa upp í heiminin. Já. Ég ætla að þessi tölvöld mikið atriði fyrir fólk að geta hort upp í heiminina innanfrá. Já. Það er kostur. Já. En þetta hús var, ég man nú ekki fermetra tölul á þessu, en þetta var 120 fermetra íbúðar, kassalaga íbúðareiningar hérna. Já. Og milli þeirra garður sem er cirka 60 fermetrar, ef ekki 70. Já. Nú, í húsunum mínum hérna á Hellu til dæmis og Ísafirði, þá eru garðurinn 100 fermetrar á Hellu inn í húsinu og 80 fermetrar á Hellu, Ísafirði náttúrulega. Og í Kópaskeri þá er hann cirka 70. Einmitt. Heyrðu, þú sem svo sagðir áðan að tímarnir virtust ekki alveg verið tilbúnir fyrir vistarlegu byggingarnar og eða minnst á kosti svona, já það er oft svona nýjar hlutir þurfa oft langa meðgöngutíma. Og þá má ég að segja að þú hafi í vissum skilningi svolítið tímabundið lagt þetta svið í þínum tilraunum til hliðar. Já. Og þú ákveður að fara hérna út til Berlínar, varstu fann að vinna með Ólafi áður en þú fluttist til Berlínar, var það ekki? Jú, ég hef búin að vinna með honum í 4 ár. Og þú kynst á þegar þú varst að vinna við Torup hverfið? Nei, alls ekki, hann kom til Ísland, hann var alltaf á Íslandi. Alltaf á Íslandi, já. Og þannig sagan er þessi að ég vann með ákveðnum verkfræðingi í Danmörku. Já. Ólafur Vangor sem var góður vinur minn, við unnum með alls konar projektum, styrk frá Norræna sjóðnum og fleira, ýmsar rannsóknir, árabil. Og þegar á þessum tíma, þegar við Ólafur vorum ennþá að vinna saman, þá kemur ungur maður til hans í Kaupmannahöfn og segist þurfa ráðgjöf í sambandi við strúktúra. Já. Og þá segir Óli við þennan mann, heyrðu, ert þú ekki Íslendingur? Já. Jú, segir hann. Heyrðu, þá skaltu tala við landaðinn sem býr upp á Íslandi og hann heitir Einar Þorsteinn. Já. Og þetta var Ólafur Elíasson. Já. Og hann kom til mín næst og þannig hófst samvinna okkar. Og þá hefur hann bara verið það byrja að ljúka í akademíunni, hann Ólafur. 96? Nei, hann kláraði hann á 93 held ég. Já. Já, ég held það. En þá ertu farin strax að vera í ráðgjöf með honum í strúktúru sem hann er að byggja í görðum aðalega, var það ekki, ef maður rétt, í Danmörku? Já, þeir voru nú víða sko, ekki bara í görðum, en þannig var málmexti að þegar Ólafur var búinn að ná svona ákveðnum árangri, hann var mikið í ljóstækni. Okay. Hann var þekktastur þá á þessum tíma fyrir ljóstækni, en hann sá það eins og hvert listin var að fara. Að listin var að fara öll að taka arkitektúrinn til sinna þarfa, til sinna nota. Þannig að hann ákveði að fara þessa leið líka. En að því hann kunni ekki á þetta svið, þá þurfti hann ráðgjöf. Og þetta er ekkert óvenjulegt í dag fyrir unga listamenn, að þeir eru að fást við alls konar efni sem þeir hafa ekki hundsvita á, en þeir bara leita sér alltaf ráðgjafa. Og það sem kemur út er svo þeirra list.
því að þeir eru hugmyndin, Já, ekki fara þessa leið. já, já, já. Og okkar samstarf byrjaði þess að því að ég gerði með honum nokkuð svona burðarverki eða verk sem hafa burðarverki skildi og þar ákveðna tækni. Já, já. Þessi verk hafa orðið það flókin upp seinni tíð Já, að við erum komið með sérstakann verkfræðing í þetta, Já. gamlan kunningja minn frá Ottóstímanum. já, já, Og nú í dag þá er ég meira svona í formfinnslu já. fyrir að vinna fyrir Ólaf. Ég er sem þetta Við förum nú í það á morgun í Já. stúdíónu. En ég sá hjá þig áðan skemmtilega myndamöppu. Þú átt aldrei mikið að myndum frá ykkar samstarfi, ykkar svo Já, já. Ólafs, alveg frá því að, fyrir 10 árum eitthvað svoleiðis. Og við ætlum að setjast inn í stofuvarðekki og aðeins að fletta þessum myndum og ganni til þess að fá vist yfirliti yfir ykkar samvinnu áður en við skoðum stúdíóið og það sem að þar er að sjá. Jæja, nú erum við sestir inn í stofu með myndalbúmið og þú Einar, þú ætlar aðeins að fletta því og segja okkur svona, benda á einstaka myndir svona sem að hafa eitthvað frásagna-gildi. Já. Hérna sjáum við myndir frá Louisiana í Danmörku 1998 sig. Já. Hér var Ólafur Elíasson, ég þekki hann, og hans kærasta Marianna, höfðu kynnst fyrir nokkur á, þetta eru konur hans í dag. Já. En þetta er svona eins og 3 árum eftir að þið hefið eitthvað samstarf? 2 árum, já. Já. 2 árum eftir. Þá vorum við að vinna 3. verkefninu sem unnið saman. Já. Og við komum að því á eftir. Ok. En þennan mann sem þekki ég geti ljósmyndari þekktur danskur ljósmyndari. Allir. Það sem er næst hérna merkilegt er þessi bygging hér. Ok. Hún er gerð svo 2 árum setna. Já. Og hvað var... Nei, 1 ári setna fyrir göðu 1999. Hvað reis hún? Þetta er spíralpaviljónin sem var settur upp á Biennalnum í Feneyjum 1999. Já. Og þar sem Ólafur sló virkilega í gegn. Og hann tvisvar búinn að vera Biennalnum? Já. Fyrir Dani? Já, fyrst var hann boðinn af sýningarstjórninni. Já. Ekki fyrir Dani, nei. Nei. En fyrst var hann bara hreinlega boðinn af sýningarstjórninni sem listamaður frá Evrópu. Já. Og þetta var niðurstaðan að hann sýndi þetta og sló algjörlega í gegn. Og þú þróaðir þetta með honum? Þetta var algjörlega hans hugmynd. Algjörlega hans hugmynd. Hann sendi mér skissu af þessu sem að á faxi. Það var allt og stutt tími, þetta var eiginlega vonlaust verk. Því þetta átti að fara að opna sýninguna. Okkur tókst að koma þessu heim og saman á örstuttum tíma. Þetta er svona mannhæðarhátt, er það ekki? Já, það er gengið hérna inn, það eru dyr hérna á þessu. Okay. Það er gengið inn hringinn, inn í þennan spíral. Og þetta ganga hringinn og svo aðra dyr inn í miðjuna. Okay. Og það er saga að segja frá þessu að mörgu leyti að fyrsta útfærslan að þessu, hún var eyðilögð í flutningum á leiðinni til Feneyja. Samt var hún löppuð upp á hana þannig að hún var sýnd. En þegar svo verkið var selt til Bielefeld, bæjarins hérna í Þýskalandi, þá þurfti að byggja algjörlega nýtt stykki. Og tryggingafélagið borgaði skaðann, en tryggingafélagið sagði það verður að eyðileggja fyrsta verkið, með ekki vera til 2. Og þá endaði með því að niðurstaðan var svo að fyrsta verkinu var hent úr skipi á hafsbotn og það er þetta sýnis ennþá fyrir fiskana. Já, og hvar þá? Rétt fyrir utan Feneyjar. Já, ok. Ég er alltaf gaman að þessari sögu. Já. Nú, ég veit ekki hvort þú nærði þessu hérna. Jú, efri myndunum. Efri myndunum, já. Þannig erum við hins vegar 1998 aftur. Já. Með fyrsta stóra verki sem er í Danmörku, það er í Holbæk. Þetta er fyrsta stóra verki sem Ólafur gerir í Danmörku. Já. Sem þannig er hann styrktur af öllum sjóðum, sameiginlegum, dönskum sjóðum. Að gera eitthvað myndalegt. Já. Og því að þarna voru Danirnir búin að uppgötva að þarna væri eitthvað fengur í þessum manni. Já. Og hér erum við í Kaupmannahöfn og þarna er módelið sem ég gerði sko. Það er verið að sýna það þarna fyrir, þetta er arkitektinn sem sá þetta. Já. Og hérna er Bó sem að vann þetta, hérna er járnsmiðurinn okkar sko. Já. Ég finn ekki hérna blýja, hvað er hann hérna? Heyrðu, og hérna er á verkstæðinu hjá Bó sko. Okay. Og þarna er undirstaðan að þessu verki í Holbæk sem ég mun koma að í hérna myndunum. Okay. Og það er frægt fyrir það í dag að það er búið að stela þessari hugmynd. Og nákvæmlega sama og þetta hérna er notað sem yfir Ólympíusvæðið í Peking árið 2008. Það er ekkert annað. Nú, hér höfum við líka svona, ef þú fer hérna neðan þá sérðu hérna
þetta tengist Íslandi dálítið, þetta í Rotterdam árið 1997, einu ára á undan. Já. Og þá Ólafur að sýna gosbrunn og stróboskópist ljós og þurfti yfir það sem sagt myrkur og myrkrið búið til úr þessu hvolftaki sem venjulegt borholu-hvelfþak eins og þau gerast á Íslandi. Þetta framleitt af Trefjum í Hafnarfirði. Teiknaði þér, ekki? Já, hannaði við fyrir tölvöldum mörgum árum. Skulum aðeins fetta það áfram og við förum yfir þetta hérna. Ég svona bara hafa þetta svona sko, ég fer svona hrætt yfir þetta því að þetta ekki. Þarna nú Kjarvalsstöðum með kaleidoskópið. Þetta kaleidoskópið á Kjarvalsstöðum, já. Þetta svo verkið í elsta verkið okkar. Já. Það í Víðöfri í Danmörku, rétt hjá Arken safninu. Það búið að færa þetta burt núna. Já. Það ekki lengur þetta. Já. Þetta svo 6 hyrning eða svona. Þetta hvolf. Hvolfþak. Já, hvolfþak með 18 deilingu. 18 deilingu. Mjög svona stórt sig svona. Okay. En ég fer þá bara í stóru stökki hérna, byrju nú við, hvað þetta? Hérna sjáum við betur þetta. Þetta frá Kjarvalsstöðum árið 1990. Hort inn í kaleidoskópið? Já, hérna hort inn í kaleidoskópið, eða neðanverðu. En ég byrjaði hérna ofanverðu. Okay. Hérna sem sagt... Byggðirðu það með honum? Já, þetta teiknaði ég fyrir hann. Já. Og leysti sem sagt teknilega fyrir hann. Já. Og þetta núna var selt svo til Reykjavíkurborg eigi þetta í dag. Nú þetta brann svo, það var einhver brun og endurbyggja þetta núna. Já, já. Og hérna eins og geymsla sem að... Já, það brann geymsla. En þetta í febrúar 97. Já. Þetta eitthvað 4. verki sem við gerum saman, ég minni mig. Já. Og hérna svo innan eins og þetta virkar. Já. Ólafur hefur unnið með svona kaleidoskóp mjög víða. Það til dæmis eitt á Kastrup. Já. Og hann hefur yfirleitt haft þetta form hérna. Já. Svo við sjáum þetta 6-hyrning svona og lengju. Já. Og spegilmynd sem virkar svona. En síðan seinna þá fór hann út í aðra kaleidoskópa. Já. Og ég hjálpaði hann með þá hugmynd. Já. Það var mín lausn. Já. Og það erum við að vinna í dag. Og láta þá marga koma út úr svona einhverju hvelfingu. Já. Eins og var í Biennalinu síðustu sumar. Nákvæmlega. Nei, Biennalinu síðustu sumar, það svona millibilsástand. Okay. Ég skal skýra það betur á morgun. Nú hérna erum við, Kjarvalsstöðum, við skulum fara yfir þetta. Ég að finna hérna, hérna. Hérna komum við aftur að Rotterdam. Hérna uppi Rotterdam og hérna frá Art Forum í Berlín árið á eftir, þá kynnti galleríið Ólaf með þessu verki. Já, galleríið sem hans umboðsaðili. Já, það eru þeir hérna í Berlín, strákarnir hérna. Já. Ég man nú ekki nafnið á þeim lengur. Nei. Þetta ágætis drengir. Og hér erum við aftur í Rotterdam. Já. Hér þetta endanlega komið upp og hér sjáum við mynd, ég veit ekki hvort hún þessu. Þetta danskur, frægur danskur listamaður sem orðinn heimsfrægur í dag. Já. Hann var að hjálpa okkur hérna aðeins. Já. Þetta voru aðrir tímar. Ólafur vann sjálfur við að setja þetta upp. Já. Það gerir hann ekki í dag. Hann það hvítri skyrtu. Já. Hann hefur engan tíma til að gera svoleiðis í dag. Nei. Ekki nokkuð. Jæja, við skulum aðeins stoppa hérna, Trausti. Ok. Ef þú ferð hérna í þessar myndir hérna, þessum krakkarnir eru, í skóginum. Þetta í Holbeck. Já. Og þetta þessi paviljón sem var svona eins konar breakthrough í list númer 2 hjá Ólafi sko. Og þetta árið 2000, það var fyrst búið árið 2000 að setja þetta upp. Já. Og hérna, þetta svona ásköp látlaust má segja, þetta svona hringur og það gat í miðjunni, þetta kallað paviljón, það gengið inn á 4 stöðum í kross og tjörn í miðjunni og í tjörninni speglast bæði skuggarnir og svo spegilmyndin af þessu. Þetta fyrir saman. En það sem í óvanlegt í þessu og hefur vakið hvað mesta athygli, það þessar línur hérna sem við notum. Já. Því að eins og þú veist, úr hefðbundinni hérna, geometríu, þá hafa þessi línur aldrei verið notaðar áður. Það voru óþekktar. Fram til ársins 1984, þetta eru Amman-línurnar. Já, Amerikaninn. Já, það Amerikaninn, postmaðurinn sem dó ungur, stærðfræðiskénið, sem fann þessar línur. Já. Og við ákváðum að því að þetta var ný uppgötvun og ný stærðfræði og ný allt það, ákváðum að nota þetta. Okay. Þessar línur, Amman-línur, hefur Ólafur notað í minnsta kosti 20 verkum. Já.
og alltaf að nota þetta aftur og aftur og við erum ekki hættir í ennþá. Nei. Því að þetta er orðið svona symbol fyrir hann eða, já, það notar þetta engin annar en hann. Nei. Ekki það ég viti. Nei. Nú, svona aðeins hlaupa hérna yfir dag. Já, hérna erum við komin aftur. Já. Þú getur farið hérna í þetta hérna. Já. Þá er þessi mynd á haus. Við sjáum lappirnar, þetta er alvöru myndin. Já. Þetta er spegilmynd. Já. Og það maður sér hérna hvernig þetta speglast í pollinum. Já. Já, það er ansi vel heppnað. Já. Og hérna neðanverðu þá er svona verið að byggja þetta er í byggingu hérna. Já. Það er töluverður vandi að búa þetta til. Já. Því það þarf að passa nokkurn veginn. Já. Og hérna sjáum við Ólaf svo, árið 2000, með einhvern kennara sínum. Já. Frá Listaháskólanum, þeir eru að ræða saman. Já. Eitthvað stór mál þarna. Já. Og hér komum við aftur, hérna skulum við fara ennþá betur í þetta. Því ég fyrir segja fyrir mig, ég er mjög hrifinn af þessu verki. Já. Þetta er látlaust. Já. Þetta er hérna, þetta hefur svona taoistískan blæ, þetta er svona japanskur áhrif í þessu. Já. Og þetta sýnir hvernig Ólafur hugsar mjög vel. Já. Það er ekki verið að gera eitthvað svona glannaskap. Nei. Sem að... Hógværð. Já, þetta er hógværð og það er að vinna áhrifin með bara hreinlega með einföldum hlutum. Já. En samt sem áður að fólk gerir sér grein fyrir sem fer á staðinn að hvað meðvitund þess eigin meðvitund getur verið flöktandi og þeir við höfum raunverulega ekki stjórn á okkar eigin meðvitund. Nei. Það er geysilega hægt að hafa áhrif á hana og það er hann að benda á í þessum verkum. Já, ég veit. Jæja, nú erum við konir í miðbæ. Það sem að stúdíó Ólafs er, það er við hliðina svokölluðu Hamborger Bahnhof sem nú búið að breyta eins og gömlum byggingumörkum í listaverk. Hér er norræn sýning og svona samnorrænt fáni við hún, dálítið skrítinn. Hérna sjáum við eiginlega beitt niður í miðbæ. Hérna fyrir rétt handan á að rísa stærsta samgöngumiðstöð á landi í Evrópu, er að byrja það verkefni og eina stendur þarna við dyrnar á stúdíóinu og við ætlum að fylgja honum inn í stúdíó og fá að kynna svolítið starfseminni hér. Komin inn í aðal vinnslusalinn fyrir verkefni. Þetta er svona karosella, það eru ljós inn í súlunni og þarna hanga svona speglar sem að svo eru tjald hér í kring. Hérna á bakvið er önnur svona annað ljósaverk, lítil kringla með flúsentlömpum upp og niður og þar munu tölvustýrðar myndir bak við tjaldið. Hérna er önnur sína svona kringla sem verður að pakka til útflutnings og það er verið að taka þetta saman og setja hérna niður í kistur. Hérna er svo kaffihornið. Það byrja nú á því að það er mikið kaktusasafn hér. Þessi er eina í staðinn fyrir fléttina, þarna er einan á í hauginni. Og það er minna fyrir þess að hafa en köttum og húsdýr. Og þetta er maturborðið og hér er samsafn á alls konar munum sem er hugsanlega verið að nota. Þetta eru svona glerhjálmar, lampi sem Ólaf bjó til úr glerhjálmum og úr vitum. Og þarna er hvað kaffi búið til og eintóm grænmeti þarna í kistunni neðst og vaskur og eldavél og allt saman hérna yfir í hornið. Það er pantað hlut af þessum lampaseríum. Þetta er heilt nóttember að kaupa og verður þessi hringeykja hér, ljósa hringeykja, verður hluti af permanent installasjón. Þetta er mikið mál að pakka þessu niður í kistur þannig að þetta sé allt saman. Þetta er svona góður starfsandi hérna. Hérna svo kemur vörubíll á eftir og sækir þetta. Hér er annað sem að tengist eitt. Þetta eru afgangsflekar, speglaflekar sem voru búinir til og hengtir upp í loftið í Tate Modern. Einar, segðu okkur aðeins frá þessum flekum. Já, þetta eru flekar sem að á sér fólía. Já. Sjá það hérna. Það er spegillinn. Spegillinn, já. Strekt á. Já, strekt á. Og þetta hvorki brennir inn í eitt eða annað. Þetta getur ekki dottið niður, ekki hættulegt. Já.
þess vegna var leyfi það að hengja upp. Já. Stórt Já, hús. já, Annars það erfitt að fá leyfi. já, Og við fundum þetta, eða Silka kann þetta sérstakar. já. Þetta betri spegilvirkun af þessu Já. heldur en að venjulegum spegli. já, Það komið fram úr því. ok. Jæja, nú erum við komin niður í kjallarann, það sem verkstæði. Þar hefur Einar sitt verkstæðishorn. Hann svona í þessari módelbyggingu aðalega. Það eru svo aðrir hér í að útbúa vélar og í ljóstækninni. En Einar að þróa þarna og hann lóðar mikið saman úr vírum. Stundum þetta klippt út í pappa, en hér hann að vinna nýju módeli. Hvað þetta, Einar? Þetta hérna framhald af þessu hér. Við byrjum á þessu. Ok, Sko, við höfum unnið tölvöld mikið í svokallum donuts. já. Það nú ennst orð og það leiðilegt. Kleinurringur. Kleinurringur, já. Fagmáli heitir þetta torus. Já, Þetta líffræðilegt form, þetta mikið líffræði. já, Það þetta hringur með gat í gegn. Og við höfum sett á þetta svona víra eins og við erum að reyna að sýna hérna, sko. já, já, Og svo er vírin tekin af og þá myndar svona hringaverk mikið Já. úr hringjum. já, Það er þessi donut. Við erum að gera einn til þess núna söður á Miðjarðarhafi og Eyju þar já, sem er 30 metrar þvermál. já, Manngengur. já, já, Ok, þá ákváðum við að kíkja á það hvernig þetta yrði ef við tækjum þessa ringi hérna Já. og tengdum úr þeim. Það er að segja eins og við hefðum lagt nokkra dónuta ofan á hverja aðra í og röð tókað í. og klift sundur vírana og tengda við næsta fyrir ofan. Já, já, Þá kom þetta hér út úr því já, sem er ekkert annað en svona sem ég kalla retrospíral. Já. Þetta er spíral en í staðan fyrir að halda það beint áfram upp Já. og fer hann tilbaka og svo áfram hann fer retro-hreyfing. ég skil. Ok, og þá var þetta svolítið tíma hjá Ólafi, ég veit ekki úr þessu verði, ég veit ekki hugmynd, þetta er bara rannsókn, Já, og þá kom þetta næst. Já. Þetta er svona annars konar retrospíral. já, Nú er meiningin að við gerum hérna tilraun með þetta að búa til svona 5 svona stykki og tengja þau svo saman eins og þetta. Það er að segja að, ég get ekki að segja Já, já. það, hringurinn fer saman hérna. já, já, Hann krækist þetta inn í hinn. já, já, Það er erfitt að gera það. Og þá stendur þetta sem svona saman. ok, Og hugsanlega verður eitthvað úr þessu þá, ég veit það ekki. já, já, En þetta er bara mín starf, ég er svona að kíkja á hlutina og rannsaka. já. Nú erum við komið hérna innar í kjallarann sem eins konar vörugeymsla og þar eru ýmsir munir sem að verið að framleiða og er selt. Hér er ein kúla sem hefur verið framleidd í 10 metra þvermál og hangir í stóru byggingu fyrir ofan höfuðfólks í München, en þar hefur verið búin til svona 12 miniatúr sem standa á svona 3 fæti og það kemur ljós inn í þetta og það er skuggavirkni, við getum aðeins fært okkur svona til og eins svona hreyfingi þessu skapa mjög skemmtileg form. En Einar myndi kannski aðeins útskýra þessa kúlu fyrir okkur. Þar er aftur ammanlínurnar. Já, hérna er ammanlínurnar. Þetta er sem sagt næsta skref eftir verkið í Holbeck sem við erum búin að skoða áður. Já, já. Það er líka ammanlínurnar, en hérna er ammanlínurnar hins vegar lagðar yfir flöt sem er tvívíður eða tvíboginn og þá geta þær ekki lengur verið jafn reglulega, heldur kemur svona kaos inn í þetta. Já. Það verða óreglulega. Já. En þann sem áður er einn punktur sem er algjörlega reglulega og það er miðjulínan, milli gatana hérna. Já, með þess að tveggja gat upp og niður í. Ekvatorinn það, hann er reglulega. Já. En síðan byrjar þetta að beygja út úr kerfinu. En það myndast bara annað kerfi og það er sem sagt kaoskerfi. Já. Og það er regla í kaosnum. Já, það er svona, hann byggist á reglu, kaosin. Já. Og það er alltaf mjög interessant dæmi, sko. Já. Og þetta eins og segir, þetta var handunnið, ég vann þessi líka öll, þessi 12. Já. Mjög, opuslega mikið vinn í þetta. Það er 110 metrar að þessu. En ef áhorfandur koma til München, þá er þetta endilega... Það eru 110 metrar að þessum þræði í hverju kúlu? Já, 110 metrar. Og hvað eru margir lóðpunktar? 1640 lóðpunktar. Í hverju kúlu? Já. Og þetta er þetta rosa vinna. Það er hægt að ná vissum hraða í þessu. En ef þið fært til München, skoðið þetta endilega. Þetta er geysilega fallegt verk í Viscardihof. Ok. Rétt við Vorfrúarkirkju, eða heitir á dönsku. Þessi tvíturna kirkju þarna í München. Já, já.
Nú, Já, hér kemur svo annað svona seríuverk í hvað mörgum eintökum einar. veit það ekki, 20? Já, og þetta stendur líka aftur svona þrífæti eins og fleira af þessum seríum. Þetta er glerskífa og eins og þið sjáið, ef þið horfið á skífuna þá sést ég hér vera að taka hendina á Einari í gegn, að þetta er þetta að maður sér, sko, annars í speilstrípunum, sér maður sjálfan sig, en svo getur maður valið að horfa í gegn og þá, maður getur ekki séð hvort ekki einu, sko. Útskýrt það aðeins nánar fyrir okkur. Hafa Ólafur mikið notað þetta tema? Já, þetta er ný aðferð sem mögulega með sko... Það voru heilu gluggarnir í ykkur safninu sem voru gerðið svona, var það ekki? Já, rétt, já. Hann gerði það það var í New York held ég. Já. Og þannig hann er svona að vinna sig áfram með þetta að setja svona speilstreifen, eða hvað er speilbönd. Já, speilbönd, já. Þannig að maður svona farið átt að sig betur á því já, þetta er erfitt að skilja, þetta hefur allt með meðvitundin að gera. Þetta er svona, maður þurfa að pæla í því, hvað er maður raunverulega að gera? Já, maður velur líka svolítið hvað maður sér. Já, einmitt, en að koma svona prósess að stað að þú sjáir að þú getur ekki gert allt í einu. Já. Þú þarf það virkilega ákveða þig. Þetta er svona bara einfalt dæmi. Já, já. Jú, þarna bakvið Einar. Já, hérna eru lampar. Já, það er líka sem stendur á 3 fótum. Já, þetta fylgir alltaf verkið með þrífætinum. Já. Hérna eru 3 stykki af þessu. Já. Einn er farinn held ég. Já. Og þetta eru ljósaperur sem eru sett í götulampa, það eru gulu ljósaperurnar. Já. Og þegar það er komin að 12 saman, svo hérna þá verður þetta alveg gífurlega bjar. Já. Og meiningin er að þetta sem sagt sé mikið hærra heldur en plásið yfir hér, þetta verður þá 3 metrar á hæð. Já, nú erum við komin hérna í eitt tölvuhornið, það er mikið vinnað á tölvur. Einar nefndi það fyrir hérna á myndbandinu að það sem hafa gert í árið 2003 á Biennalnum með Kalídoskóp, að það hefur verið þróað áfram og hérna er nýjasta verkið sem að verður það ekki Einar reist í Peking? Nei, Kína. Í Kína einhvers staðar? Shenzhen heitir það. Nú. Og þetta er eitt dæmi þessa nýju þróun. Ég nefndi þarna á Kjarvalsstaðadæmið í síðustu myndinni. Já. Það sem er svona sectioned Kalídoskóp. Já, já. Og nú höfum við farið út í Kalídoskópa sem eru þannig í laginu að þegar þú horfir í gegn þá myndast ákveðin form. Já. Ekki bara alltaf sama formið, þetta er mismunandi form. Já, já. Og til dæmis getur það verið þetta form hérna, sem ég held að ná. Já, já. Módel. Já. Og fyrir rest þá datt okkur þá í hug að eftir hérna Biennalinn í Feneyjum, það sem var þessi millibils ástand má segja. Já, já. Það var svona villt rými þar sem við fórst inn í og kalídoskóparnir fóru bæði út og inn, en þeir kalídoskópar voru með afskaplega litla endurspeglun. Þeir voru ekki nógu langir, það var lengt til. Þannig að þetta var, þess vegna kallaði ég það millibils ástand. En svo erum við komin núna á þessa nýju línu núna og þá sjáum við kalídoskóparna hérna, þeir eru hansi langir. Þetta eru svona 18 metra hérna yfir, hérna er maður á stærð sko, hann er ekki stærð þetta. Er búið að reisa þetta? Já, þetta var gert á mánuði. En dæmi hérna sýnsómið er þessi gula hér, þessi gula, ekki þessi rauða, við glemum henni, þegar við hugsaum á þessu gulu, að þá eru 30 tíglar á henni. Það er að segja ef við skiptum með 4, þá er það 120 þríhyrningar og formið sem snýr hérna inn, við snúðum því út. Þannig að það verður eins og broddgöldur. Þetta er bara þetta með mig í 2 ára þegar ég fór að hugsa, heyrðu, þetta er kannski málið. Er þetta ekki eitthvað sem er skemmtilegt? Skilja þetta? En sko, nú erum við staddir hérna í umhverfi sem er umhverfi í þrívíðri formfræði. Já. Þetta er bara bókstaflega svona Wonderland fyrir þrívíða, hérna þetta er svona eins og alkemískt verkstæði í hérna þrívíðri formfræði og einhvers staðar byrjaði þetta. Hvernig byrjaði þessi heimurinn, hvernig nálgaðist þú þennan þrívíða heim? Var þetta eitthvað sem var í spilunum áður og ferð að læra arkitektúr Þýskaland? Nei, sko, ég fór 1962, nei,
63 til Þýskalands að læra arkitektúr og ég var búinn að ákveða að fara út í mannleg vísindi meira. Ég ákveða að fara út í auglýsingatekningu fyrst og fara svo út í auglýsingasálfræði og það var tengt manninum sko. Einhvern veginn var það þannig. Það kemur til að því að ég, sem sagt eins og ég get sagt, að ég dó 1952 sem 9 ára gamall en var sendur tilbaka af skyldmennum mínum og þessi upplifun sem að er kallað nærdauða reynsla í dag var svo til þess að ég einhvern veginn var svona meira opinn fyrir hvað getur gerst í kringum manneskjunni. Þetta með arkitektúr var eiginlega svona, já það var kannski bara í tísku. Við minnum að úr bekknum sem við vorum í, það fóru 6 til 8 manns í arkitektúr, það var tíska, það var arkitektúr. Og það var mér til góðs held ég. Hvar í Þýskalandi var þetta? Hannover. Hannover? Já. Og síðan er það löngu seinna. Nei, það er ekki rétt hjá mig, nei, það er ekki nema 4 mánuðum síðan. Já, nú man ég hvernig var. Ég var áskrifandi af Time Magazine blaðinu og í janúar 1964 kemur Buckminster Fuller sem ég þekkti ekki neitt, vissi ekki hann, allt í hann á forsíðumynd á honum. Og það eru nokkur svona form með honum á myndinni og þetta var fyrir mig eins og ég hefði séð þetta saman áður. Ég fekk upp svona orðið sjokk, þetta er það. Það er svona. Og út frá því fór ég svona velta fyrir mér hvað væri svona regluleg þrívídda rúmfræði eða geometría. Þú kynnist Frei Otto. Hvað stóð hann fyrir þýskum arkitektum? Ólympíuþakið í München og svona. Hvernig dregst þetta saman? Já, sko, það sem að dró mig að Frei Otto, hann var óþekkabarnið, skilurðu. Frei Otto var óþekkabarnið í arkitektúr. Hans kollega litu niður á hann. Í dag er hann talinn sko einn mesti arkitekt síðustu aldar í Þýskalandi, skilurðu. En á þeim tíma var hann óþekkabarnið. Og við fórum sem stundar hann á fyrirlestu hjá honum sem hét Hvernig lifum við í framtíðinni, sem hann reyndar ekkert ræst af því sem hann sagði. En þarna sá ég, þarna var uppreisnarmaðurinn og ég sagði, þetta er maður sem er að fara nýja leiðir og ég ákvað að reyna að fá vinnu hjá hann sem ég fekk. Og það hjálpaði mér mikið. Svo vinnur hjá í Atelier Farnbrón 69-71. Hvaða fyrirbæri er þetta? Já, það er Otto. Það er Otto, já. Otto er með fyrirbæri, sem sagt í Farnbrón. Hann var prófessor við Háskólann í Stuttgart og var með IL. Það er þessi Institut fyrir læktið flekkintráverki eða léttbyggingarinstitutið sem var að vinna þá að Ólympíuleikunum í München sem komu svo 72 minnum. Já. Og ég vann líka eitthvað við þetta Ólympíuþorp eða Ólympíutjöld. Í gegnum Farnbrón? Já. Og líka niður í háskóla, ég var líka þar. Ég fór stundum í háskóla. Og það komu svona ýmest verkefnin á eins og gengur að eitt stærsta vandamáli við Ólympíuleikana var það að það skipti mál fyrir Þjóðverja að þetta kæmi vel út í sjónvarpinu. Þess vegna völdu þeir að hafa þakið glært. Það var eina ástæða. Þannig að ljósið kom inn sko. En þá voru náttúrulega aðrir aðilar hérna í Þýskalandi sem vildu hafa þakið úr áli. Og það voru þeir sem voru að selja ál, skilurðu. Og þetta er svona alltaf, niðurstaðan var sem sagt plexigler. Og þetta plexigler er alveg sérstakt, það er svo kallað gerekt eða það er togað. Það er sett, svo skífan er tekin svona og það er tegð á henni í tvær áttir þannig að mólekúlin raða sér sérstaka vegu og það gerir þetta mikið sterkara. En aðalega var þetta á þessum tíma sko 69-72 að þá voru þetta 70 manns að vinna fyrir Otto
bæja Ólympíuleikum og öðru. Þetta var svona skemmtilegur hópur, þetta var svona partí á hverju laugardagskvöldi sko alltaf og menn voru að gera ýmislegt svona hlið. Maður kynntist þetta ótrúlega mörgum skemmtilegu fólki. En það er ekki fyrir eins og 1973 sem ég kem tilbaka, nú heyrðu 72 þá ákveðum við hjónin að fyrir kona mín Auður Sigurðardóttir, við ákveðum að fara heim, hún hafði tekið menntaskólapróf, svona utan skóla, við ákveðum að fara heim og prófaði að vita hvernig væri að vera á Íslandi þá og létum allt, legðum bara íbúðin áfram minni mig eða hvernig það, ég held að minni það og fluttum ekki dót með okkur heim. En sem sagt eftir veturinn þá ákvaðum við að flytja alveg. Og þá fór ég út að sækja dótið og þá það vinur minn sem heitir Dieter Blumel sem segir, heyrðu, ertu búin að sjá safnið hjá Jóhannes Kepler? Það hérna í næsta þorpi, við þangað. Og þá sá ég fullt af hlutum sem að sannfærði mig það að þrívídda geometría væri eitthvað sem væri vert að skoða betur. Því að Jóhannes Kepler sem náttúrulega þekktur fyrir það að vera, já, hann fann hérna nokkur lögmál í sambandi við, hann fann það út að plánetundar eða reikistjörnurnar ganga í ellipsur í kringum sólina en ekki hringir. Kaþólska kirkjan vildi náttúrulega að vera hringir og þá var það fullkomið, en hann fann það út að vera, og hann fann þetta út með aðstoð Tycho Brahe. Tycho Brahe danski stjörnurannsakandinn. Hann var reyndar dáinn þá. Og ég hefði voðalega gaman að því að geta svona aðeins komið inn á þetta sögusvið í kringum 1500. Því að ég hef alltaf verið, sem sagt, við erum búin öll á þessari jörðu og það er ákveðin saga sem er í gangi og ég hef alltaf tengt mig inn á söguna. Ég hef alltaf gaman að halda áfram með eitthvað sem hefur verið byrjað á einhvern veginn áður. En þetta sem sagt, það má segja það að þetta tvennt hafi saman farið að ég sá Buckminster Fuller á forsíðu Times í janúar 64 og svo safnið hjá Tycho Brahe í þorpinu hérna, Walderstadt heitir það. Þetta tvennt hafi svona vakið áhuga minn og ég fór strax að athuga, hvað er hérna ekki í lagi, hvað þarf að athuga betur. Og fyrsta sem ég geri að þessu sviði er að finna út nýja uppröðun á fjölflutningunum sem ég kenndi svo við mynd og hand. Var það Magnús Pálsson sem hvernig gerðist það? Já, það gerist þannig að Hildur Hákonardóttir var þá skólastjóri og hún hringir í mig og biður mig að hún var að segja mér að skólinn hefði hugsað sér að fara út í skúlptúr deild í mótun og það væri ekki neitt kennt þrívídd og hvort ég geti hjálpað til aðeins. Já, ég gerði það og var hérna 2-3 vetur með svona námskeið þessu en svo síðast var það með Magnúsi Pálssoni. Þá ákváðum við að fara nýja leið við Magnús, við unnum saman, það var síðasti vetur sem ég vann þar. Það fórum út í byggingar, það fórum út í konstruksjónir, hvernig átt að byggja eitthvað þannig að hrynni ekki niður. Þú teiknaði líka á þessum árum tillögu af skólahúsnæði fyrir listaskóla. Já, vissirðu það, já. Það var nefnilega þannig að, já, svona er þetta. Sko, við komum hérna til Íslands 10. október. Það er afmælisdagurinn á Röggu Gísla hérna. Hún er í miklu uppáhaldi hjá mér, söngkonan. Og þess vegna man ég þetta. Og vorið 1973 þá gerist þetta merkilega að torfan er máluð. Það átti að rífa torfuna, gangurinn í Íslandi var yfirleitt þannig að það kom mynd í blöðunum og sagði já, nú hefur ríkisstjórn Íslands ákveðið að rífa þetta burt og byggja nýtt hús, svo var það bara gert. En þetta sinn þá brugðumst við við, Arkitektafélag Íslands brást við og það var ákveðið að flikka upp á torfuna þannig að það væri slæmt að rífa hana, og við pössuðum að hafa lögfræðinga með okkur og málaramistara því að samkvæmt lögum þá mátti ekki mála hús nema sín málaramistara og þegar lögreglan kom þá bara létum við að tala við málaramistaran
Nú, en það er önnur saga í sambandi við þetta sem er sérkennileg líka, sem ég sagði Buckminster Fuller og hann var mjög ánægður að. Það vill þannig til að þennan sama mæ 1973 þá kemur Nixon til Íslands til að hitta Pompidou í safninu í Kjarvalsstöðum. Og að því að Nixon kom að vestan, þá kom að það snemma dags, skilur að hann vildi svona aðeins kíkja á bæinn og hann gengur hérna bæinn og gengur fram hjá torfunni og segir við hérna þá sem fylgdi honum, þá var einhver ríkisstjórnin að sjálfsögðu. Mikið er gaman að sjá hvernig þið haldið við gammalli tradisjón hérna hjá okkur. Já, segir ríkisstjórnarmaðurinn, Bránur brugðist fljótt við og sagði já, við gerum okkar besta. Og þeir ætlaðu að rífa það, skilur. Og þegar ég sagði þessa sögu við Buckminster Fuller sagði hann, já, það er gott í öllu fólki, það er líka eitthvað gott í Nixon, meira segja. Hvernig kynnustu Buckminster persónulega? Já, það var þannig að, sko, þegar ég sá hann á forsíðu hérna Time, þá fór svona að hugsa meira út í þessa sálma, hvernig þetta væri og ég gerði verkefni, það var valverkefni í sambandi við arkitektúr, að ég gerði svona hús sem er svona hús framtíðarinnar og það var alveg heil kúla, 10 metrar í það mál og ég sendi Bucky, þegar ég var búinn að gera þetta, þá sendi ég hann þessa hugmynd og fekk svarbréf frá honum, reyndar frá konunars. Og þetta bréf, hann vissi það ekki sjálfur að konunars var að hjálpa hann, hann fekk alltaf þúsundir af bréfum, alls konar fólki, og hún svaraði alltaf. Og ég sýndi honum svo þetta bréf frá konunars seinna og hann var alveg hann bara tárin sko streymdi hérna í rauðanum. Þetta er svona, þú veist, skemmtilegt. En ég kynntist honum ekki öðruvísi þannig að ég sendi honum þegar 1100 ára þjóðhátíðin var í Reykjavík, þá var ég með seglagerðinni Ægi, við unnum hérna tjald sem var svona sviðstjald. Ég tók mynd af því og sendi það sem jólakort, meðal annars til Bucky. Og þá sagði hann, heyrðu, ég er að fara til Danmerkur, og ekki bara koma við. Og þá arrangeраði ég því að fekk hérna verkfræðingafélagið, arkitektafélagið, félag húsgagnaarkitekta og fleiri félög, svona fagfélög, sem buðu honum formlega. Ég hef séð hana, nú er hún að sýna hana búning allan heim vegna þess að hún passar inn í hana búning. Jæja, en ég hef unnið með þeim alveg frá 1980 eitthvað og sá ýmislegt hjá þeim og hérna hef svona fylgst með því sem er að gerast í Bandaríkjunum gegnum þau og það er mjög margt skemmtilegt að gerast í Bandaríkjunum sem ekki allir vita og þá fyrst opnuðust augun mín fyrir því hvað lítið er vitað á Íslandi það sem er að gerast í heiminum. Það er nánast ekki neitt. Hvað? Og það var ástæðan fyrir því að ég skrifaði hérna fyrir Morgunblaðið 3 ár minni mig, annaðhvort sunnudaga eða svoleiðis og það voru tvenns konar viðbrögð við því, annaðhvort var ég hataður fyrir það eða elskaður. Það var bara tvennt. Og Háskóli Íslands, því miður, var mjög neikvæður fyrir þetta og þar á meðal einn prófessor í Háskóla Íslands sem hélt erindi í Íslenska ríkisútvarpið á móti mér og sagði það sem er ekki búið að sanna það á ekki að fjalla hvað er þetta að tala hvenær hefur einhvern tíma verið uppgötvað sem að það er ekki hægt að uppgötva nýja hluti nema að vera algjörlega opinn fyrir því að það sé hægt að uppgötva eitthvað nýtt. Ef þú heldur þessi búið að uppgötva allt, þá er það getur bara lagt þig, þetta er bara búið. Ég hef aldrei heyrt svona aðeins en vitleysu frá vel menntuðum manni. Jæja. Ok, það var hann í Boston sem ég hef verið að vinna með þessum game architect, Guy Trotti. Að ég heyri fyrst sagt frá þessum manni sem heitir Amman, já. Og Amman þessi er maður sem er að vinna í þrívíðri geometríu og það er svona sérstakt með þennan Amman að hann er ég get ekki kallað hann eins og eitthvað orðið en það er svona, þið vitið, það er fólk sem að til dæmis getur farið með margföldunartöfluna aftur og baka áfram á 10 vegu en veit ekkert annað. Forrest Gump. Forrest Gump, já, nákvæmlega eins og Forrest Gump.
Og amman var þannig að hann vissi allt þrívíddargeometríu og var alveg sérfræðingur í því en hann vissi raunverulega ekkert annað. Hann rataði ekki einu sinni heim til sín. Hann vann á pósthúsi í Boston. Og ég var hann í Boston, heyrðum hann. Reyndar lést hann mjög, eða þess að yfirgæði líka mjög ungur, hann 45 ára þá var hann búinn. Og þetta var sem sagt á árunum 1982, 83, 85 svona, að það er fólk sem er svona kynnastól sem amman og amman veit alveg heilmikið og þau réð ekki lengur við það sem hann vissi og þannig að þau komu í sambandi við alls konar stærðfræðinga og bæði breska og bandaríska og þeir gátu alveg tala saman, sko mestu sérfræðingarnir og amman gátu tala saman stærðfræði. Og amman að sín og svo kemur þetta fram 84 með kvasikristallana eða þess að fimmfalla symmetríu í náttúrunni og þá sýnir amman þeim ákveðna línur sem myndast í rafeindasmásjá ef þú horfir inn í efnið og þessar línur ákveðir svona þessi hópur í kringum hann að kalla amman línurnar og þessar amman línur eru fimmföld symmetría alveg á hreinu og þaðan kemur þetta er alveg sérkennilegt. Ég talaði við einn mannin sem var að vinna í þessum hóp og hann sagði við mig persónulega, það er maður sem prófessor hjá Princeton, hann sagði við mig já við ákváðum að kalla þetta ammanlínurnar í höfuðið á amman af því að já okkur þótti sem bara vænt hann, þetta var svona góður drengur og allt það. Og það hefur verið skrifið mjög merkileg grein um stærðfræðirit og nú er verið að skrifa bókumenn, það er efnskusti planið að skrifa bókumenn amman. En svo, hvað verður svo með þessum ammanlínur? Jú, ég hafði kynnst þessum ammanlínur, ég hefði sem sagt séð þar og hafði áhuga á þeim. Þetta var svona stærðfræðilegur hlutur og vísindalegur hlutur. Og þegar Ólafur Elíasson er að vinna að verkefni, hann fekk styrki að gera verkefni upp í Holbæk, í Strandparken, það er í ströndina, ég geta að fara að skoða þetta í dag, þetta er svona lítið paviljón. Hann var búinn að gera sér hugmyndir stærðina og ytra formið en hann vissi ekki hvað ætti að vera í veggjunum. Ég sting upp með því að hafa ammanlínur í veggjunum og hann sagði ekki það, við gerum það. Og þessar ammanlínur eru í veggjunum, jæja. Síðan gerist það ótrúlega, innan gæsalappa, að arkitektarnir sem vinna fyrstu verðlaun í Ólympíuleikahúsinu í Peking eða Beijing, Kína, þeir vantar einhverja góða hugmynd. Þeir sjá myndaðist þessum paviljón í Holbæk í Danmörku, stela hugmyndinni og byggja þetta aftur. Þannig, og ég hafði raunverulega ekkert á móti þessu því þetta er bara gangurinn í dag öllu ef ég fæ einhverja hugmynd, hvað veit ég hvað þessi hugmyndin er frá mér? Ég veit það ekki. Það getur verið úr einhverjum öðrum heimi jafnvel. Og eina sem þeir gera ekki í Kína, það er að segja, þetta eru ammanlínurnar. Þeir gera það ekki. Þeir kalla þetta hreiðrið og voru að finna alls konar skýringar á þessu. Og ég var svona frekar fúll út í þá að skildi ekki kalla þetta ammanlínurnar. Fyrst þeir stálu þessu, að stila þeir bara alveg. Já, það sem ég er með hérna í höndunum er svona snúningsmódel, við getum kallað það, að það er hægt að leggja það saman, við getum lagt það saman á tvennan hátt, svona,
og ég get snúið því við og ég get lagt það saman inn á og þá ég komið með annan lit utan á. Þetta svona eins og galdurdóldir. Jæja. En með þessu get ég sýnt ykkur hver munurinn á fjórfaldri symmetríu og fimmfaldri. Það sem grænt hérna fjórföld symmetría. Og ef maður horfir innan í miðjuna á þessum tening, þetta raunverulega teningur, að þá sjáum við að það ekkert gat eftir. Það sem sagt, þetta lokast alveg saman. Ef ég loka þessum, þá þetta alveg orðið þétt. Það ekkert gat. En ef ég sný þessu við og set fimmfalda formið innan í, eins og hérna, þá gat. Og ef þó ég loki þessu svona, þá veit ég að það gat innan í. Og það í stórum dráttum munurinn á þessu tvennu. Að fjórföld symmetría, hún með heilar tölur í rúmmáli og hún gengur upp. Það þetta hlaðinni saman eins og gámum eða vörum í hillu eitthvað svoleiðis. En hérna fimmföld symmetría, það verður alltaf gat eftir. Það að segja, það verður gat eftir í náttúrulegum formum. Hins vegar hægt, og ég hef gert það, að það hægt að taka ákveðið fimmfald symmetrist form sem rautt eða blátt, rautt eða oranseg í þessum myndum hérna, og það hægt að bæta við það smávegis, þannig að það fyllir líka rýmið, það hægt. En það þá hönnun, það þá viðbót, það mannshugurinn sem bætir það við. Og frægasta dæmið þetta það sem ég kalla núna gullinfang, það sem notað í gluggana á hljómlistarhúsinu Harpa. Ég ætla að teygja mig hérna í eitt svona form eða tvö. Og þetta sem sagt formið. Í Hörpu hlest þetta saman á þennan hátt að hérna kemur einn og hérna hlest annar ofan á og svo framvegis og þetta verður gluggarnir í húsinu. Og það ekki vegna þess að þetta sé stuðlaberg, það bara misskilningur. Það vegna þess að innan í þessu formi kringlótt form, það kringlótt form innan í báðum þessum formum, sem að ég bæti bara við kringlótta formið þangað til að það fyllir allt rýmið. Það að segja að ég get hlaðið því saman á allan hátt hérna, það gengur alltaf upp. Eins og kassar. Eins og svona kassar eða kubbar sem þú hlaða saman að þeir ganga alltaf upp. Og hérna erum við með fimmfald symmetríu, en ef við færum okkur yfir tening, að teningurinn fjórföld symmetría, það hægt að hlaða teningum áfram, og það pakkast alltaf saman, en í þessum tilfelli, þá hef ég skorið teningin þannig niður, að hann með þessi göt hérna í, ég skoraði þannig niður að upplausnin á honum fimmföld symmetría. Það að segja að teningur getur náð inn í ríki fjórfaldar náttúru, hann getur líka náð inn í ríki fimmfaldar náttúru, hann á báðum stöðunum. Og þetta dálítið svona nýtt sem ekki allir hafa átt að sjá kannski. Helst þetta klippa þetta saman? Já.